Bwsaino no romwi police ni yago yapharwi rwkha bihik, kephek manwi o kobolwi komorwi thangkha nukhung. O patimung wngkha Bishalgarh 7 nong ward ni Chandranagar Tila amchaio. ঘটনা, আমার স্বামী অনেকদিন ধরেই কোটা খা। এটা নিয়ে ঘরের ভিতরে অনেকজনের যায় ঝামেলা হয়। ঝামেলার পরেও আমার স্বামী শুধরায় না। তো শুধরায় না যখন আমি অনেক দিন, অনেক বছর হয়েছে আমি এরকম ভাবতাছি, দেখতাছি, কিন্তু হেরে কোনো রকমই আমি হেরে ঠিক করতে পারতেছি না। হেরে বুঝাইছিও, অনেক কিছুই কইছি। পঞ্চায়েতে কাগজও দেওয়া হয়েছে হের নামে। তারপরও হে বুঝে না, হে আমার লগে আরো উগ্র মেজাজ করে। তো উগ্র মেজাজ করার পর ঘরের ভিতরে প্রতিদিন ঝামেলা হয়। ঝামেলা হওয়ার পর আমি আর হের যন্ত্রণা আজকে কি হয়েছে? থাকতাম পারতাছি না, না বাধ্য হয়ে আমার থানা পুলিশ বাড়িতে আওয়া লাগবে। আজকে কি হয়েছে? আজকে হে সকালে কামো গেছে, বাড়িতে আইসে আবার গেছে, আবার আইসে আবার কাজে গেছে। তো কাজে যাওয়ার পরে হে ঘরের ভিতরে মানে কোটা খাটের মধ্যে বইয়া বইয়া খাইতাছে। তো আমি দেখছি, তো দেওয়ার পরে আমার আর সহ্য হইছে না। তো হেরে গিয়া ধরার পরে হে আমারে অনেক কিছু কইছে, এরপরে কোয়ার পরে তো ঘরের ভিতরে অনেক কিছু জিনিসপত্র ফালানি হইছে, ফালানি হইছে পরে অনেক ধরনের ঝামেলা হইছে ঘরের ভিতরে। কি নাম আপনার স্বামীর? রিপন মজুমদার। জায়গার নাম কি? 1 নং চন্দ্রনগর টিলা। তো পুলিশ যে আইছে, স্বামীরে ধরছে নি? স্বামীরে ধরা হইছে। Swarnakamal Jewellers ni Dhanteras Dhan Samriddhi. Dhanteras ni bagwi 3rd November ni simi 14 November jora tongnai sep kaham, khaikwlaimung tei sokat. Joto manwi paimani logio tongnai rangchakni puisa, abono karwi bo joto manwi paimani logio sokat bo tongnai. Mega Lucky Draw o 40 gram ni rangchakni kan manwi. Daily Lucky Draw o khe kaitham rangchakni puisa. Hirani kan manwi ni bainao 100% khaikwlaimung tei rangchakni kan manwi ni bainao khe 25% khaikwlaimung. Hirani kan manwi paimani bumper lucky draw o khe Malaysia o thangnani trip rwjaknai. Kwcham kan manwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham rwjaknai. Dhanteras Dhan Samriddhi jotoni nogono pohor khe chwngsai tongthung. Tripura ni joto lukurokno no Dhanteras Dhan Samriddhi ni bagwi kha kaham yapharo. Swarnakamal Jewellers, nini swlai teibo khachuk. मेरे प्यारे देशवासियों, आप सभी को जनजातीय गौरव दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जोहार। November talni sal 15, Bhagwan Birsa Mundani achaima sal. Bharat ha kotorni juda juda thai bai baksa Tripura hasteo bo Jonojati Gaurav Divas mungwi palaijaknai. Phainai November talni sal 15 ni simi sal 17 jora. Astobal panthoro hohom dodom khe o panda khlaijaknai. Pandao hasteni siri sitini rwchapmung kwrwng bai baksa Uttor Salka haste tei Bangladeshni rwchapmung kwrwngrok manjaknai. Pandao tongnai siri sitini thwngmungrokno khobwi indigenous food stall. Khulumkha jotono, joto lukurokno. Bwskangni November ni 15 tarik tei 16, 17 tarigo chini Bharat hakotorni chini Birsa Mundani jormodin. O jormodinno naharwi chini Bharat hakotorono bini jormodinni upolokhe chwng bini jormodinno no chwng Jonjati Gaurav Divas. North East ni joto bukung bararok chini chamung, kanmung, tonmung, mwsamung jotono sri sitini je chini culture mono chwng phunukjaknai. Aboni bagwino joto je hasteni joto lukurokno ang koyo, jotono manjana wngthung, jotono phaina wngthung. Astobolo. Hambai, khulumkha. কাঠি জাংশন। আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং নন ভেজ, কাঠি রোল, রুমালি রোল, সুরমা রোল, বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান। ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে। আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন, নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল, বিজয় কুমার চৌমুহনী, আগরতলা, ওয়েস্ট ত্রিপুরা। আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে। My Chhota School, run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also, renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice. Indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjaban, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, behind Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.